Na batas nyang fardhu ain daripada ilmu fiqah dan ilmu akhlak atau ilmu tasawuf, serta juga dalam ilmu tauhid. Meunyoe dalam ilmu tauhid jelas ittifaq para ulama. Geutanyoe barô sah iman beutaturi daripada ilmu tauhid nyan, mulai daripada ada Allah dan na, bukan dengan hanya dengan ucapan atau dengan hanya mengikut saja, tapi mampu kita memberikan alasan. Ya. Sifeuet 20 nyan beu-ék tabi alasan dengan cara ijmal. Paleng kureueng, pat bukti na Allah, ai na alam nyoe. Nyang ka jeuet 'et nan, hana peue panyang that. Tapi leubeh dari nyan, beu-ék tulak daripada bermacam-macam, ya, apa itu, bid'ah, tantangan yang membuat rakyat tingkat ubit geutanyoe adalah mumang, bahkan bisa terjebak kepada sesat, itu hak adalah wajib kifayah. Hanjeuet kosong lam saboh wilayah beuna meusidroe nyang ék tulak syubhat dan tulak mudaratnya. Meunyoe hana, payah didik. Nyang keujeuet jameun ureuëng teugiak beuet lam saboh gampông, meunyoe aneuëk ureuëng gasien, man saboh gampông geubantu. Dia keumeukoh, bantu bacut-bacut sapo seudeukah. Pakon? Untuk ijih beuiteumeung tingkat kon seukeudar untuk batas fardhu ain dalam ilmu tauhid, beutrok keupada jih beujeuet keu seunambong panyöt nyang na, lampu nyang na di gampông, sebagai ureuëng peuhu nyang bisa untuk lepas daripada dosa teumandum berkaitan dengan fardhu kifayah. Ilmu tauhid fardhu kifayah wajib na ureuëng nyang mampu menolak segala syubhat berkaitan daripada masalah tauhid. Ai peugah na Allah di langét, nyan beu-ék tulak. Tanyoe mungken dua goe debat hana teupeue peugah lé, ipeuphép laju. Maka bék roh geutanyoe nyan, yue jaweueb bak gurée-gurée. Harus na. Ka. Batas ilmu fiqah, 'et na batas wajib. Nyang jeuet keu fardhu ain, nyang peurtama nyang wajib adalah hal nyang berkaitan dengan ubudiyah geutanyoe dengan Allah secara langsung. Mulai meunyoe ibadah salat wajib ain, fardhu ain, masing-masing. Meunyoe meunan, hal yang berkaitan dengan seumayang wajib secara individu. Hana mungken gadôh ie seumayang payah tatanyong bak ureuëng, beutateupeue keudroe teuh 'et na batas. Ya. Walaupun kaifiat salat yang halus-halus itu, ya, na nyang halus, meunyoe udhur imum kiban cara tagantoe, meunyoe teungku imum ataupun dalam seumayang geuh nyan hana ie seumayang, tapi hana geupeugah-peugah, tapi geutanyoe na ie seumayang mandum ka lheueh taseumayang, nyan kiban huköm, nyan trok-trok tingkat nyan yang sifatnya itu fardu kifayah. Tapi untuk ibadah yang sifatnya tapakai menurut yang rukun, yang bateue, syarat sah, syarat wajib, wajib taturi mandum untuk sah taibadah. Nah, meunyoe uroe jih tanyoe hana geupeuleumah. Watée tahafai ayat seumayang jeuet ubit-ubit geutanyoe 'et nan kadar. Mulai usalli sampai assalamualaikum, assalamualaikum. Toh rukun, toh sunat hai'ah, toh daripada sunat ab'ad hana geupeuturi. Ata nyan watée ka mukallaf wajéb taturi. Wajéb taturi. Nyang toh geukheun rukun, nyang toh rukun qauli, nyang toh rukun fi'li, nyang toh rukun nyang paneuk, nyang toh rukun panyang, nyang toh nyang geukheun deungon sunat hai'ah, nyang toh geukheun sunat ab'ad. Nyan payah toh keunan beutaturi nyang taibadah. Meunan cit menyangkut deungon puasa. Meunan cit nyang menyangkut deungon haji apabila fardhu ain. Meunyoe geutanyoe ka na keumampuan jak u haji, beujeuet keudroe, bék meuikat bak gob, bék peue nyang geuyue gobnyan meunan kupeubuet. Nah, dalam hal yang lain, ada yang wajib diketahui oleh suami. Ya, na tingkat ileumé fikah nyoe nyang wajéb ateueh lakoe meunyoe ka meukawen. Karena ureuëng agam wajéb geubimbéng fardhu ain berkaitan dengan masalah ureuëng inong, geutanyoe ureuëng agam gohlom meukawen mungken gohlom fardhu ain. Uroe nyoe tameukawen, fardhu ain bagi ureuëng agam geuteupeue teuntang masalah ureuëng inong. Kiban nyang geukheun tatang buleuen, kiban nyang geukheun gobnyan untuk geumeuidah deungon buleuen, kiban deungon gobnyan kalau mantong datang buleuen, nyan na meunyoe 15 uroe mantong, meunyoe meunan, nyan geutanyoe nyang harôh teupeue lakoe. Bék sampoe di ureuëng inong geujak tanyong bak lakoe gob. Beungéh geutanyoe tu. Nyan tingkat geutanyoe ureuëng agam nyang lakoe, nyan wajéb turi. Hukum berkaitan apa yang harus dilakukan secara pribadi oleh isteri kita. Sebenarnya geutanyoe hana wajéb tanyong, geutanyoe kon inong keupeue tatanyong. Nyoe peue ata nyang trok nyoe istihadah peue haid. Hana peureulée taturi, tapi geutanyoe hana trok istihadah, hana haid. Meunyoe ka jeuet keu lakoe, wajéb turi ata nyan. Ma jeuet tapeurunoe ureuëng inong tu. Tanyong bak gob beungéh tu. Ha, nyang peue kuat tanyong menyangkut ilôn na darah lagée nyoe teubiet beuginoe, tanyong nyang peue ka teumanyong keudeh, pakon balong ka tanyong. Tanyoe ka na muphom, payah tanyoe tanyong bak gob nyang meurunoe untuk peurunoe peurumoh tu. Ya. Ka, nyan dalam ilmu fiqah. Sedangkan menyangkut ilmu faraid, menyangkut dengan ilmu zakeuet, na nisab zakeuet, pajan hol segala macam, menyangkut dengan ilmu kalon buleuen, ru'yatul hilal, kapan dan segala macam, meunyoe ka nyan jeuet tatanyong bak ureuëng, nyan fardu kifayah. Yang tidak boleh hilang, setiap kampung harus ada minimal satu orang. Teuma meunyoe gurée-gurée geutanyoe taharab bak gobnyan, meunyoe hana generasi nyang akan gantoe, gobnyan juga manusia biasa yang punya keterbatasan hidup ini. Nah, lantas dalam ilmu akhlak, na nyang wajéb taturi. Yang pertama, batas ilmu akhlak yang wajéb taturi adalah na nyang di dalam até geutanyoe nyang jeuet keu peunyakét até, sifeuet dengki, sifeuet takabur, sifeuet sombong, nyang ata nyan jeuet keu hilang, rusak amalan ibadah. Taturi ata nyan mandum. Supaya tapeujauh. Ya. Sabab meunyoe kon lagée nyan, nyang paleng ureuëng nyoe leumoh di geutanyoe peungenalan teuntang ilmu akhlak. Ya, peunyakét até, peunyakét dengki, peunyakét tamak, peunyakét iri, peunyakét khianat, peunyakét fitnah, dan segala macam. Nyan adalah peunyakét até. Nyang keudua, beutaturi kiban nyang kheun ikhlas, kiban nyang kheun ria, dan segala macam. Sehingga hinan dalam akhlak nyan taturilah kiban huköm bergaul deungon ureuëng inong. Kiban geutanyoe tata krama silaturahmi deungon ureuëng syik. Kiban tata krama hidup dalam bertetangga. Kiban etika dalam geutanyoe udeb dalam saboh gampông. Kiban akhlak geutanyoe udeb antara geutanyoe deungon peumimpin, antara ubeuet deungon rayeuk, dan nyan mandum lam ilmu akhlak. Nyan mandum-mandum beutaturi. Leubeh le taturi leubeh gob. Hana tateupeue sama sekali ata nyan fikih saja, maka meunyoe geutanyoe dalam Imam Ghazali geupeugah, meunyoe geutanyoe sebagai ya tasawuf amali, maka nilai ibadah kita hanya lepas kewajiban, tapi tidak mendapatkan hikmah dan nilai yang kita harapkan. Ya, saya pikir demikian yang dapat lôn tuan sampaikan berkaitan dengan batas antara ilmu fikah. Menyangkut dengan ilmu-ilmu kedoktoran macam-macam, fardu kifayah yang Islami. Ilmu ekonomi, fardu kifayah. Peureulée taturi. Meunyoe hana ahli ekonomi Islam, hana soe tulak syubhat ekonomi kapitalis. Hana soe peugleh sistem cara mencari rezeki masyarakat. Apalagi uroe nyoe le that model-model sistem ekonomi yang berkembang. Bapak Ibu yang berbahagia, itu barangkali yang dapat kami sampaikan berkaitan dengan dua pertanyaan tersebut.